Ada macam-macam cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya permintaan kita kepada Allah ini lebih diperhatikan Allah. Salah satunya kita mendoakan orang lain. Kita doakan orang lain. Itu lebih segera daripada kita berdoa untuk diri sendiri. Jangan kamu berhadap. Jangan kamu mendatangi untuk menghasilkan hajat-hajat engkau, baik itu dunia, akhirat, baik yang zahir atau yang batin, kecuali dari orang yang maha pemurah. Kecuali dari orang yang pemurah. Artinya kalau kita nih handak melaporkan suatu hajat, handak meminta sesuatu, jangan minta kecuali kepada orang yang pemurah. Jangan minta kecuali kepada orang yang pemurah. Orang bakhil sudah nyata kada mengabulakan. Dalam urusan apapun, kalau kita hendak minta kepada seseorang, mintalah kepada yang pemurah. Wa innamal karim huwallahu ta'ala. Hanya saja yang sebenar-benar pemurah itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, janganlah kita hendak minta sesuatu. Janganlah hendak kita melaporkan sesuatu kecuali kepada yang Maha Pemurah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu di antara sekian banyak asmanya Al-Karim. Al-Karim itu kalau bahasa kita singkatnya pemurah. Padahal lebih daripada itu. Alladzi idza su'ila a'ta. Al-Karim itu apabila diminta, dia memberi. Bila mana diminta, dia memberi. Kenapa kita disuruh minta, disuruh melapor, disuruh berdoa lawan Al-Karim? Karena Al-Karim ini bila diminta, dia memberi. Bila diminta, dia memberi. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kita hendak berdoa. Ini kita ada masalah umpamanya. Kita ada masalah, baik masalah dunia atau masalah apa. Lalu kita hendak berdoa, hendak berdoa, itu sudah diberi satu pahala. Nah, hanyar hendak. Nah, ini Al-Karim nih. Hendak berdoa sudah diberi pahala satu. Berdoa kita. Nah, berdoa kita. Diberi pahala pulang 10. Diberi pahala pulang 10. Nah, kemudian Allah akan memberikan apa yang kita perlukan. Allah akan memberikan apa yang kita perlukan. Kita berdoa, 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 Allah akan memberikan apa yang kita perlukan. Bukan Allah memberi apa yang kita inginkan. Allah akan memberi dengan namanya Al-Karim ini dengan memberi apa yang kita perlukan. Bukan Allah memberi setiap apa yang kita inginkan. Kita ingin ini, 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 ini. Padahal Allah tahu kita tuh nang perlu ini sebenarnya. Nah, diberi Tuhan itu. Kita minta itu, minta ini lawan Tuhan. Keinginan kita nih. Allah tahu bahwa nang kita ingini itu kita kada perlu sebenarnya. Nang perlu tuh yang macam ini. Nah, itu yang diberikan Tuhan kepada kita. Nah, idza su'ila a'ta, bila mana diminta dia memberi. Wala yubali kam a'ta, tidak peduli Allah tuh memberi berapa. Tuhan Maha Kaya. Al-Karim ini Maha Kaya. Al-Karim ini orangnya maha segala-galanya. Jadi kalau memberi itu kada peduli, kada peduli. Wala yubali kam a'ta. Kita mengira bahwa kita ini perlu 1 juta. Kita mengira, kita menghitung bahwa kita ini perlu 1 juta. Padahal Allah lebih tahu kita ini perlu sebenarnya 10 juta. Kita minta 1 juta, Allah bisa memberi 10. Karena Allah yang Maha Tahu sebenarnya kita ini perlu 10 juta. Dan itu Allah kada peduli. Wala yubali kam a'ta, dan Allah Ta'ala yang Al-Karim tadi tidak peduli berapa banyak yang Dia beri. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kita beribadah. Sebagaimana sudah kita amalkan sebagiannya, kita sudah mengetahui bagaimana Allah ini memberikan kepada kita. Kita masuk ke pasar, kan? Ini hadis Nabi nih. Masuk ke pasar atau munnya kada pasar, toko. Lalu kita membaca cuma sekali aja membaca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Sekali kita baca, begitu masuk toko, Allah memberi kita 1 juta kebajikan. Nah, 1 juta kebajikan. Sekali kita baca, diberi Tuhan 1 juta biji kebaikan. Nah, jakanya babanda nitu kaya apakah itu? 1 juta kebajikan. Nah, ini Allah ini la yubali kam a'ta. Allah kada peduli berapa Dia beri. Dalam hadis yang lain disebutkan, orang yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samada, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, 11 kali, diberi Allah kebaikan sebanyak 2 juta kali. Wa in zada zadallah, amunnya labih ditambah Tuhan lagi. 11 kali membaca nang tadi, Allah beri 2 juta kebajikan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan samadan, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ujungnya nyaman aja nih tuh. Apa ini? Jadi mun dibaca misal imbah subuh 11, imbah asar 11, imbah zuhur 11, maghrib 11, 11. 5 kali 11, 5 kali 2 juta. Dan ini akan bermanfaat, akan kita rasakan sesudah wafat, sesudah mati. Nah, di mana kita di akhirat, kalau dihisab oleh Allah, kita harus membayar kebajikan kepada orang-orang yang pernah kita aniaya, Nah, ini ada tabungan. Sana bayari 100 kebajikan, 100 beriakan sana. Ikam pernah itu manggibah inya, itu harus dibayar dengan sejuta kebaikan, bari sejuta kebaikan. Tiap hari maamalakan itu, napa banyak bisian. Nah, ini Allah Al-Karim kada peduli. Kalau kita memikirakan itu, satumatnya bacaannya, satumatnya 2 juta diberi. Ini lebih besar daripada 2 juta rupiah. 2 juta hasanah, 2 juta kebaikan. Nah, itu bagian daripada Al-Karim. Makanya tadi ujar Imam Ahmad Ibnu Athaillah, amun handak minta, minta lawan Al-Karim ini. Mun handak balapor, lapor ka situ. Karena ini orang Al-Karim ini, bila diminta inya mambari, bila mambari kada peduli banyaknya. Jadi amalan itu amalan dari hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang tadi, yang masuk ke toko baca sekali sejuta, beluman lagi dapat duit sejuta sudah Allah memberi. Beluman lagi dapat duit membuka toko. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali aja sejuta diberi Tuhan. Yang tadi maginnya lagi 2 juta. Wala liman a'ta, dan Allah itu kada peduli bagi siapa dia memberi. Kalau pang harus taat kepada Allah, kada peduli. Harus orang wali nang minta, Tuhan kada peduli. Orang-orang jahat pun kalau minta, Allah beri. Siapa ada makhluk yang lebih jahat daripada iblis? Iblis itu paling jahat makhluk Allah. Begitu dia terkutuk, iblis minta lawan Tuhan. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Jar iblis, "Ya Allah, panjangkan umur ulun sampai hari kiamat hanyar mati." Ini permintaan iblis. "Ya Allah, panjangakan umur ulun sampai hari kiamat." Apa jawaban Tuhan? "Innaka minal munzarin." Ikam gitu kupanjangakan umur sampai hari kiamat itu. Nah, ini iblis nang minta lawan Tuhan, dikabulakan Tuhan. Wala liman a'ta. Tuhan tuh kada peduli siapa, siapa kana minta. Apalagi orang beriman, orang penyembahyang, penuntut ilmu. Kalau ada masalah nang dihadapi, ada hajat nang perlu, lawan Allah berurusan, itu paling nyaman. Wa idza rufi'at hajatun ila ghairihi la yarda. Apabila kita ini melaporkan hajat kita kepada orang lain, Allah tuh la yarda, kada suka. Wa ghadiba, dan marah. Kita nih ada masalah, ada masalah, lapor sudah lawan manusia, lawan makhluk Allah. Tuhan kada katuju, Tuhan kada ridha. Summa akmala hadhil hikmata bil hikmati tasi'ah wa thalathin. Kemudian pengarang menyempurnakan ini hikmah dengan hikmah yang ke-39. Faqala, la tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa muriduha alaika. Fakaifa yarfa'u ghairuhu ma kana huwa lahu wadi'a. Janganlah kamu menghadap kepada selain Allah. Janganlah kamu mengadu kepada selain Allah akan satu hajat. Yang hajat itu adalah Allah yang mendatangkan atas engkau. Nang maulahkan hajat tu Allah. Maka untuk mengangkat hajat ini Allah jua. Fakaifa yarfa'u ghairuhu ma kana huwa lahu wadi'a. Bagaimana bisa mengangkat orang selain Allah sesuatu yang Allah letakkan? Kalau Allah itu meletakkan hajat kepada kita, orang lain kada akan bisa mengangkat hajat itu. Nah, jadi kalau kita ini diletakkan Allah hajat, maka nang bisa menyelesaikan hajat ini adalah Allah jua. Nah, oleh karena itu, kita ini ada satu hajat, lapor kepada Allah. Karena Allah nang maandak, Allah nang akan mengangkat hajat itu. Man la yastati'u an yarfa'a hajatan an nafsihi, fa kaifa yastati'u an yakuna laha an ghairihi rafi'a. Barang siapa yang tidak mampu mengangkat hajat dirinya sendiri, bagaimana dia mampu bahwa adalah dia mengangkatkan hajat orang lain? Kalau kita ni malapur lawan manusia, manusia sendiri kada kawa membirisakan dirinya, apalagi membirisakan orang lain. Kalau kita melapor kepada makhluk Allah, makhluk Allah pun banyak masalah. Bagaimana ia bisa menyelesaikan masalah orang lain? Nah, ini adalah kesempurnaan daripada hikmah yang sebelumnya tadi. Wa idza tawajjahta ila Allahil karim haqqat tawajjuh ajabaka wa a'ta ma sa'alak. Apabila engkau berhadap kepada Allah yang Maha Pemurah itu benar-benar sungguh-sungguh berhadap, Allah akan meijabah engkau dan akan memberi apa yang kamu minta. Allah akan memberi apa yang kita minta asal kita bujur-bujur. Nah, bujur-bujur tawajjuh, bujur-bujur berhadap lawan Allah. Ada macam-macam cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya permintaan kita kepada Allah ini lebih diperhatikan Allah. Salah satunya kita mendoakan orang lain. Kita kada usah berdoa untuk diri kita. Kita doakan orang lain. Itu lebih segera daripada kita berdoa untuk diri sendiri. Umpamanya, kita tahu si Pulan bin Pulan itu banyak inya bisi hutang. Banyak bisi hutang. Dan inya pina lapah membayari hutang itu. Kanapa satu saat kita ini ditimpa jua banyak hutang? Nah, ini masalah hutang umpamanya. Jadi kalau berhadap kepada Allah, kita kada usah, "Ya Allah, lunasiakan hutangku." Kada usah. Kita berdoa, "Ya Allah, lunasiakan hutang si Pulan tetangga ulun itu nah." Itu lebih cepat diterima Allah daripada kita berdoa untuk diri sendiri. Sebelum Allah melunasi hutang tetangga kita itu, hutang kita lebih dahulu dilunasi oleh Allah. Jadi bilang kaya mamantul itu. Kada usah kita nang minta. Nah, kita mintaakan orang nang sama masalah lawan kita, nang sama hajat lawan kita. Tapi kita memintaakan kepada Allah untuk orang itu. Apalagi orang ni orang nang memusuhi kita, maginnya lagi lakas kabul. Tetangga nih banyak banar hutang, maka memusuhi kita, menyambati, memfitnah, macam-macam tetangga nih, macam-macam kada baik lawan kita. Pas kita kana masalah sama pada banyak hutang. Nah, doakan tetangga nang kada baik tadi, mudahan ya Allah tetangga ulun sebuah nih lakasakan punah hutangnya. Nah, itu lebih cepat lagi diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu termasuk bagian daripada haqqat tawajjuh. Wa idza tawajjahta ila Allahil karim haqqat tawajjuh ajabaka wa a'ta ma sa'alak imma bisababin ma'lum au bi ghairi ma'lum. Allah memberikan kepada kita apa yang kita minta itu, ada kalanya dengan sebab yang kita ketahui, ada kalanya dengan sebab nang kita kada tahu. Tapi masalahnya selesai. Allah mengabulkan doa kita, memberi apa yang kita minta itu bisa langsung, kada bersebab. Gugur di langit, bapaknya kadut ke pasahapan kita. Itu sah aja dan bisa aja. Ini sebabnya kada maklum. Tapi bisa dengan sebab nang maklum. Bisa dengan sebab nang maklum. Begitu kita minta kepada Allah, "Ya Allah, hamba ini, hamba ini, hamba ini," Allah kabulkan doa kita itu. Oh, sekalinya ada tanah nang bahari kada sing payuan, berpuluh-puluh tahun payu, harganya 10 kali lipat naiknya pada bahari. Kada dikira-kira. Nah, bisa. Itu maklum ngarannya, sebabnya diketahui. Nah, jadi Allah memberikan itu bisa dengan sebab yang kita ketahui atau sebabnya kada kita ketahui. وإذا طلبت من الخلق بعد التوجه إليه تعالى ونلت المقصود منهم. Apabila engkau meminta, engkau menuntut daripada makhluk, nah, sesudah berhadap kepada Allah, dan engkau mencapai tujuan daripada mereka. Nah, ini tadi masalah, ada masalah kita ini. Ada nang harus diselesaiakan, ada nang harus dibayari, macam-macam. Lawan Tuhan berdoa, "Ya Allah, birisakan hutang-hutang hambamu ini." Nah, tuntung kita berdoa lawan Tuhan, timbul ada geritik hati. Nah, jaka kutawarakan barangku ni lawan si Pulan ngitu. Barangkali Pulan tu mau manukari, punahan am hutang. Nah, timbul geritik hati. Datangi si Pulan tadi. Tawarakan barang, ditukarinya oleh Pulan. Nah, pada berkat doa kita tadi tuh. Nah, ditukarinya oleh si Pulan barang kita. Lalu kita kawa melunasi segala keperluan kita. Nah, jadi bila engkau menuntut daripada makhluk sesudah berhadap kepada Allah dan engkau mencapai tujuan dari makhluk itu, فلا بد أن تعتقد أنهم أسباب ووسائط, maka tidak boleh tidak bahwa kamu mengiktikadkan bahwa si makhluk itu adalah sebab dan perantara. Mengatakan ini sebab nih, ini sebab nih, sebab nang maklum, sebab nang diketahui. وأن الله هو المسبب المعطي, dan Allah jualah yang maulahakan sebab ini, dan Allah jua sebenarnya yang memberi itu. كي لا تحتجب عنه تعالى, agar kamu tidak terhijab daripada Allah Ta'ala, فتكون من المحجوبين الملومين, maka jadilah engkau orang yang terdinding dan tercela. Nah, amun kita tawajuh kepada Allah, lalu kita ada isyarat untuk datang kepada Pulan bin Pulan, kita berurusan di sana, selesai. Kita kada ingat lawan Tuhan, pada Tuhan nang maulahakan sebab ini. Kada ingat pada Tuhan nang memberi ini sebenarnya. Kada ingat pada ini sabab haja. Nah, kita terhijab, kita terdinding, dan kita tercela jadinya. Artinya, kalau kita ada sesuatu yang kita perlukan, maka kita hubungilah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tawajuh, dengan cara berhadap, berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sesudah kita berdoa kepada Allah, sudah kita melapor kepada Allah, silahkan kita melapor kepada makhluk-makhluk Allah. Nah, barangkali itu adalah sebab untuk mendatangkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.